Lero pamande tili kuno ku Dunduzu mu mzinda wa Nzuzu chapa road block apo. Ndikulandireni abale ndi alongo nonse amene mwazungulira kumpanda kuno, kumpanda kwa bambo Ziyozi Nkandawire amene akukhala kuzungulira dera lino la road block ya Dunduzu. Sitili kutali kwenikweni ndi Kwendeni, tikuchezanso ndi ma street kids akuno kumpoto makamaka mu mzinda wa Nzuzu amene tinayesa kwasakasaka masiku awiri atatu apitawa ndipo tapeza. Tinayesa kumakatutana mmawawo madera olekanalekana otalikirapo a chigawo chino cha Nzuzu. Zikomo kuti amene mwapezekapo ndi amene tabwera nanu, tikupepeseni kuti uthenga wa zizizi sitinatsate ndondomeko zoyenerera zokusakirani patali ngati mene tidachitira ku Lilongwe. Tangozizimusira koma mwamwayi panopa tikukwanapo ngati 46. Nditero kuti inuyo ndambiri muchiwerengero cha pabukupa mukuwerenga mutu ndi mutu khala ngati tikuphonyapo mitu 5. So panopa mulipo 41. Atipeze ena amene angatipezerere mkatikati. Malamulo ndakuti munthu asatenge chithunzi malingana ndi malamulo a United Nations okhuzana ndi kuteteza maufulu a anthu oyenda m'misewu ndi koletsedwa kujambula chithunzi kwa iwowa mopanda chilolezo. Tikunena chifukwa kumpanda kuno tikuona tikuchulukirapo. Mwina ena mwangomva kuti kuli Twaibu, munamumvako mwina pa audio, mwakhala ndi ganizo loti mukachitirepo mwayi kuona. Koma kwenikweni msonkhano si wanu, msonkhano ndi wa ma street kids. Ndiye ndikupemphani kuti nthawi kenikeni koyenerera inuyo kunena mosazungulira munafunika anthu enanu mutuluke kuti mkumanowu ukhale wa okhawa ma street kids, kuti inuyo muchokepo musakhale pafupi chifukwa sikukuloledwa kuti inuyo mukhalepo. Komano mutakhala kuti mulipo ndikosaloledwa kujambula. Tikuyenda mu mkumano umenewu, tipepese kuti m'malo momalunjika kumwera tabwera chigawo chino cha paka kumpoto, pazifukwa zakuti timayendera bajeti malingana ndi ndalama imene timapeza yokhuzana ndi pulogalamu yoyendera inuyo ma street kids. Ndiye ndalama yathu inaoneka kuti tilowere kumwera singakwane, kufune ndalama yochulukirapo. Malo moti tinatsala ndi yochepa chifukwa chake tabwera kunoko kumpoto kuti tidzalankhule nanu komanso kuthandizana ziwiri zitatu. Nde tili mu mzinda unowo, kunja kwake kwa mzinda wa Nzuzu kuli malo amene amatchedwa kuti Dunduzu, ndi kumene tili. Ndikulandireni amene mwalowa kale munomo. Ndili ndi maaudio amene ali mu memory card, komanso ndabweretsanso ma bluetooth, koma kwambiri ma memory card iwa ndi woti muli kale mauthenga amene tinajambula ndi amene mupite nawo, amene muzikamvera. Lerolo ndikulandirani ndikufotokozapo zinthu ziwiri kapena zitatu zokha zochepa. Kenako tilowa mpulogalamu ya chakudya, tidzalowano pulogalamu ya ulaliki chigawo cha madzulo. Tikatero tidzagawana zimene tabweresazi kumapita. Ndiye ndakulandirani nonse amene mwafika pamalo ano.
Monga ndakhala ndikunena kuti maaudio ndimajambuliratu ndimangoyika bluetooth kuti zina tizizimvera pamenepa, chifukwa cha kukayikira nthawi zina kuti malo amene tingakhalewo akhoza kukhala wovuta kujambulana momveka bwino, kuti zimene tikulalikira mu maudiomu zikamveka patali. Ndiye timaopera chisawawa cha pamalo amene tili chingakasokoneze saundi ndi kumvera kwa abalewo. Chifukwa chake nthawi zina ndimakonda kubweretsa maaudio oyikayika kale mawu ngati amene mukumverawa. Kuno kumpoto ndibwere ndi mutu wina umene ndikuwutcha kuti mitundu ya ma street kids imachokera kuti. Funso ndilakuti mitundu ya ana oyendayenda imachokera kuti. Ndiyambire pamenepa, komano mundilole kuti ana nonse amene mwabwera pamodzi ndi mandoda ena amene ndikuwaona pano, tigwade kuti tipemphere. Mulemekezeke Mulungu wakumwamba amene mumadziwa kusonkhanitsa ana anu. Munatilonjeza m'buku la Masalimo kuti mudzasonkhanitsa pamodzi kuchokera ku misewu ana amasiye, nimudzachita nawo nazasewera ndi kusangalala m'misewu. Chifukwa chake nthawi ino tikudza pamaso panu mochepetsedwa ndi mogonjetsetsa, kuti chifundo chanu chitigwere ndi kufuna kwanu kuchitike pakati pa ife amene tili munomo. Musaone maumphawi athu Yehova, musangoona mphulupulu zathu, koma zinthu zonse zimenezi taziyala pa gome lanu kuti muzichitire chifundo ndi kuzikonzanso. M'maso mwa ine wopemphera ndikuona achichepere omvetsa chisoni, ndikuona achikulire omvetsa chisoni, ndikuona misinkhu omvetsa chisoni, amene tasonkhana kumpanda kunoko kwa Aziyoziye Mkandawire kuno ku Dunduzi. Muwachitire chifundo onsewa ndi kuwakhuza komanso kuwayeretsa ndi kuwapatsa chisamaliro chokwanira pamene tikupita tikaphunzira ndi kuthandizana mawu a Mulungu amene adzatitengera ife ku ulemerero wa dzina lanu. Mukalemekezeke ndi kukwezeka mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Nditero ine kuti ndikulandireni ndichite malonje pepani kuti maso anga akuyang'ana anthu ena amene akulowa. I hope bambo kuti anthu amenewa ndi ma street kids. Tiyesese kuti pokhala tikuchitira kumapoloti tisalowereredwe ndi ena amene nkhaniyi si kwakhuza, sizichita bwino kwenikweni. Mano zikomo kuti pokhala tinakhazika ndondomeko ya kulemba mayina, ndiye kuti tidziyang'ananso pa listi ngati paonjezeka kapena ngati pachepeketsedwa. Ndi okhawo ena amene ndikuwaona kuti ali ndi ulumali ndipo abwera ndiwo aperekeza awo. Sindikudziwa kuti amene wanso ndi ma street kids kapena ndi anthu amaulumali chabe amene mumapezeka munsewu. We don't know. Zonsezi tizipanga address ndi kuzilekanitsa bwino. Kumenenso tikupita mu phunziro la kuno kunzuzu lowonjezera. Ndinanena kuti maulaliki onse ndayika m'mamemory card, ndiye kuti
ndikuphunzitsa pano kuonjezera pa memory card amene muli nawo kale, mmenemo muli mauthenga pafupi 6 okhuza inuyo amene anzanu angamvere kuzungulira dziko, kwa iwo amene anachita mwayi ndi kukumana nazo. Ndiye Ambuye akudalitseni kuti ya mutha kuwapatsapo kukhala pabwino, That's right. Zikomo kwambiri. Takulandirani mama, takulandirani soni aje mwali ndi nyamata komanso msungwana, mumve ufulu. Ndipo mpano takhala kuti ludzu lakuvutani kwambiri, mayi Yozie akhoza kukupatsirani madzi kuti mumwe. Mulungu akudalitseni, koma takulandirani, mukuoneka athukuta otopa, komabe msonkhano ndi wanu. Mulungu afuna kanthu kena kake kachitike, so tiyeni tikhale okonzekera nkhani imeneyo. Lerolo ndisanalowe kuphunziro lathu, ndikupasirani kaye ndondomeko pang'ono imene ichitike tikamaliza kuphunzira kapena kulangizana. Tidyera, tachedwa kale, tikupati phunziro limene lili sitichedwa chifukwa nthawi ya chakudyacho chikumvekanso kuti chili kale lede. Komano ineyo ndinaona ngati ndi bwinonso kuti tiyambe ndi malemba. Amati papyatonola chifukwa sukudziwa mtima wa moto utha kuzima mbali inayi isadapye. So pamene papyapo dzitonoleratu. Ndili ndi Mateyu chapter number 19 titonola verse number 14. Tisadapite pa chophunzira cha tsiku la lero, omvera amene mungandimvere kumene kuliko, tikupitirira programu yoyendera ma street kids maboma a Blantyre, Lilongwe ndi Mzuzu. Ambuye akatipatsa kuthekera tichita ndi Zomba. Ndamvetsedwanso kuti Mangochi, ndikumvetsedwanso kuti Kalonga, akuti madera menemu akupitanso nakachulukira choncho. Tingopempha kumene Mulungu amadalitsa machitidwe amapulogalamu amenewa, Mulungu apitirire kudalitsa. Chapter number 19 tiwerenga verse number 14 ikunena kuti, verse number 14 kuti, koma Yesu anati, tilekeni tiyana, musatikanize kudza kwa ine, chifukwa ufumu wa Mulungu uli watotere. Baibulo likutipasa chapter number 14, chapter number 19, ndikuti mumpanda muno tiwerenga verse number 14 imene tikuziona zitseko zochokera kwa mwana wa Mulungu amene adadzakhala pakati pathu kukhalira mitundu yonse ya anthu opezeka ku dziko lapansi. Anabwerera nkhalamba, anabwereranso azibambo, komanso anabwerera achapakatikati amene timawatcha kuti anyamata ndi asungwana. Ndiye anabwerera kambado kapansi kamene kasonkhana panoka ka ana
ang'ono. So mandoda ankaona kuti iyeyo ndi wawo. Panali okulirapo kwambiri nkhalamba ankaona kuti chifukwa chakuti ndi nyakwawa ndi osunga mfumu, osunga midzi. Koma apapa nkhani idasintha. Imayambira pa verse nambala 13. Bwanji mutasiya chigeti icho cheni khomo loloweralo mwike njero akuti olowa akhoza kumalowa. Chifukwa ndikuona kuti abale aja akuchulukirapo, mwina kuchokera kumene sitidapite kokatenga, mwina apeza mayendedwe oyenda wapansi, ndikuti mupasiye kuti pakhale ngati potseguka. Koma nkhani si nkhani ya chilendo kwenikweni imene ndikuwerenga pano. Ya zikomo kwambiri, takulandiraninso, takulandirani. Verse number 14, mwatipeza tikuwerenga chapter number 19 amene mukutipezano. Verse number 14, koma Yesu anati tilekeni tiyana, musatikanize kudza kwa ine, chifukwa ufumu wa Mulungu uli watotero. Ndetamverani. Nkhani imayambira pa verse number 13. Pamenepo anadza nato tiyana kwa iye, kuti iye ayike manja ace pa ito ndi kupempherera. Koma ophunzirawo anazuzula gulu la anthu limene lidatenga ana kuapititsa kwa Yesu. Mukayiwerenga nkhani imeneyi, makosana amene mwandizungulira muno mumpanda mwa njira ina ndikulankhula za mu ntawuni ya Mzuzu, kwa amene ndakwanitsa kukufikirani ma street kids. Nkhani muimvesese. Verse number 13 ikutiuza za gulu limene lidatenga wana kuapititsa kwa Yesu, kumene adakapeza kuti kuli ophunzira pa mipando, ma church elder, oyang'anira mpingo, amene ataona anthu ena akuchita za chifundo, kutenga ana kuti akalandire nawo mdalitso wakuyikidwa manja ndi Yesu. Gulu lokhala pa phase yoyambirira kuyandikana kwambiri ndi Yesu lidawakaniza kuti ayi, linayamba kufunsa mafunso ambiri. Bible likunena kuti ophunzira anawazuzula. Ndiye kuti panali kulankhula mwa force, mwa voko, kwa alankhula amene adatenga tiyana. Pamamveka pamalopa kuti ana akulira, ana akuvuta, ena akusekerera, ali nzilolo za makolo awo. Ena anabwera asanapatse phala, akumveka kufuna china chake chitachitika. Tinali tiyana kuyambira tam'manja kupita mu mtunda mpaka na zaka 9 tidasonkhana kuti tikalandire nawo mdalitso. Koma ophunzira a Yesu akuti anali kualetsa. Tsopano ine ndimafuna ndikulandireni ndi mawu akuti pamenepo anadza nato tiyana kwa iye kuti ayike manja ace ndi kupemphera. Ntchito iyi yakukusonkhanisani inu ma street kids sikutengera kukugawirani zinthu ngati priority, koma Mulungu mwapaderadera wangondikumbutsa kupyolera mwa atumiki ena kuti muli ndi chosowa, ndicho kuyikidwa manja ndi kupemphereredwa. Inuyo amene mumayendayenda mu msewu, chifukwa muli mu gulu la ana. Chifukwa chani?
amene anabweretsa ana mukawerenga verse number 13 anali makolo akunja kwa panelo ya tchalichi chopemphera, chifukwa padali ophunzira amene ankawerengeredwa ngati ndi first battalion, first period, first 11 yokhala pafupi ndi Yesu, imene mwina ana amene adafunika kuti akadalitsidwe adafunika achokere kwa awawa ophunzirawa. Nawonso ataona kuti ndi anthu wamba ochokera mchimidzi amene akubweretsa wana, adafuna kuti pakhale ulemu wapaderadera ompatula Yesu osamgundanitsa ndi wana. Ndikulankhula ndi inu ma street kids, tamverani. Mwachimenechi tikupeza kuti gulu limene linabwera kwa Yesu kuti lidzayikidwe manja ndi kupemphereredwa, malinga ndi kufotokoza kwa chapter number 19 verse 13 yowonjezera, ikunena mawu osonyeza ngati kuti panali magulu a mitundu iwiri kumene kudali ana, koma gulu limodzili ndi limene lidabweretsa anawo liti lochokera kumamidzi ndi kumaminda ndi kumudzi ndi m'misewu, limene lidakwakwaza anawo kwa abweretsa pa Yesu. Now, gulu lachiwiri limene silidapititsa anawo ndi gulu la mkati mwa tchalichi lopembeza. Ndiye kuti mwambo wakukumana ndi ana unkachitikira ana amene sadali mgulu la ophunzira Yesu. Tamvesesani pano. Pamenepo anadza natoti ana kwa iye. Ndani sakwatchula kuti pamenepo Ayuda anabweretsa ana, ayi. Pamenepo Asamari, muone kuti mwanjira iliyonse akusowa mayina angonena kuti anabwera nawo ana. Sitikudziwa m'mabuku ena amauthenga atatu a Yesu Khristu opezeka m'Baibulomu, chifukwa tikudziwa bwino kuti mabuku amene Yesu adachita nawo ndi kufotokoza za uthenga wabwino kwambiri ni mabuku atatuwa. Mmenemu mu chapter number 13, 14, 19 verse yake ya number 13, mundithandize kuwerenga ndisadafike poyala ndondomeko zimene zikhalepo. Tamverani. Muzizimva ana amasiye, ana oyendayenda m'misewu. Pamenepo anadza natoti ana kwa iye kuti ayike manja ache ndi kupempherera. Chimenechi ndi chimene chili njala ya ine, kuti ndithandizane naye utumiki Yesu popanda nyasi, kuti akhoza kuyikako manja ndi kupempherera. Ndisadapite patali, ndimafuna ndikumvetsetseni inuyo komanso anthu amene akumvera, amene akamvere audio iyi yowonjezera pa ma audio 6 yake. Tamverani. Bible likutipasa mitundu iwiri ya mchitidwe wa Yesu pamene anthu otere mmene mwabwereramu adadza kwa iye, adawayika manja ndiye adawapempherera. Ndimafuna muone mbali ya kuyika manja kuti amapanga chimene chili cha physical, amapanga pati ya physical yoyikapo dzanja. Ana amasiye, ana olowerera, ana ongoyendayenda m'misewu akusowa di zinthu ziwiri nthawi inoyo: ayikidwe dzanja, pati ya physical imene muli chithandizo cha zovala, pati ya physical mmene muli zakudya, malo ogona, maphunziro.
chisamaliro ichi chonse mbali imene Yesu adachita kuyimira dzanja lake physical. Chachiwiri ndi anapempherera iwo spiritual part. Ndiye kuti Yesu pa inu ma street kids anakubweserani zithandizo ziwiri at the same time. Chithandizo choyamba ndi kuyika dzanja kukhuza aliyense paekha. Ananzanu dzanja la Yesu lidakhuza, lero kuzimu likukhudzeni kupyolera mwa ine. Dzanja lachiwiri, chithandizo chachiwiri adali mapemphero, chinthu cha uzimu chabwino. Dzanja loyamba lakuti adayika manja. Tili ndi mabungwe olekanalekana kuphatikizirapo bambo uyuyu wati pasamalo kumpanda kuno amatha kukuphikirani nsima chakudya mpunga, kukupezani kumene mumakhala kumapangako, nkudza kugawirani inu nkulandira. Munazolowera kuti nthawi zina amatha kukubwereserani kabotolo ka dirinki ya mtundu wina wake, mwina sobo osungunula mbali imeneyi siokhawa ayi ya physical. Mabungwe a mitundu kwina nkuja mwathawa kuja nkumazavuta mtauni. Dzanja likuchita la Yesu pomayika manja malo olekanalekana. Ndikudziwa kuti pati imeneyi imakhuza mdalitso chinzake cha ubatizo kwa wana amene simunakwanire muyezo okalowa m'madzi. Koma ndimafuna mungonditenga limodzi pa vumbuluso langa la mbali ya physical kuti dzanja lidakukhuzani ma street kids ndi ana onse amene adasonkhana, okhala ndi makolo ndi osakhala ndi makolo omwe, adabwera kwa Yesu. Mmene mulili pano, ana okhala ndi makolo, osowa makolo, osowa pakhomo, komanso opanda kochokera, mukusowekadi zithandizo ziwiri. Dzanja kuti amene ali mkapu ya nyemba akhoza kusonkha mu thumba limene lili. Dzanja amene ali ndi mpunga akhoza kutigawira. Amene ali ndi nkhuni zoti tidzaphikire chakudyachi angatigayire. Amene ali ndi kuthekera kwa malaya, chofunda, nsapato, inde ngakhale tisopo ndi mafuta odzola, dzanja likhoza kuchita. Ndipo amenewa alipo ndithu ndambirimbiri ku Malawi kunoko, mu Mzuzu muno alimo. Sitili nawo patali, tili ndi a SOS ali mu Lilongwe, aliso ngakhale munomo amatolera ana obalalika, ena azilema, ena aja kuti makolo ali nawo koma anabadwa okwadi, amatola a SOS. Nkumakhala kuti limene lolo ndi limene ndikulitenga kuti Yesu anayika dzanja. Dzanja la Yesu likuyenda nditu sife tokhayi ndambirimbiri. Tsiku lina woyimba wina wachizimayi wa mu Blantyre mu Efero adachitapo zidaona ndi maso akuyikapo dzanja pa inuyo. Ena sitingakwanise kuatchula mayina awo tayiwala, koma amapanga mabungwe ali paliponse. Dzanja likuchita. Ena akutenga mbali ya physical, koma ine ndati ndi joinane ndi anzanga amene anatenga mbali ya spiritual yolalikira uthenga wabwino. Ndiye kuti pamene tikubwera kwa inu tikulidalira kuti ndizibwera ndi zonse ziwiri, ndi dzanja komanso kupempherera inuyo. Chifukwa chake tikuyamikira kuti dzanja lina latuluka from nowhere limene lathandiza kuti tigule izizi zimene mukuzionazi.
malo mopita ku Blantyre kumene kuli chiunyinji chambiri, theka la kobiri linathera mu Lilongwe. Chenje chakecho tinalondola dera limene kuli anthu ochepa kuti zitikwanire, nchifukwa chake tasintha direction. Malo moyelowera kumwera kucha timanena kuti tikafika kumusi kwenikweni kwa boma dziko la Malawi, kunsanje tinatero kuti tikafika cha kumalaka. Ulendo wa kumalaka tauponya patsogolo tiulengeza, koma pakadali panopa tabwera kuno. Ndiye mwa kumpanda kunoko pali dzanja zigawo ziwiri za ntchito imene Yesu anagwira. Mbali yoyambirira ndi kuyika dzanja, mbali yachiwiri anapempherera. Zimenezi ndi zimene titi tichite mu mpanda unowo, kotero kuti mulole sopano verse number 14 kuti ndiyambe nayo kapena kumaliza nayo ndi kulowa mgawo linalo pa mphindi zatsalirazi. Tamverani gawo limene lili kuti, koma Yesu anati, tilekeni tiyana, musatikanize kudza kwa ine. Pali chifukwa chimene ananenera kuti Yesu atilole tiyana tidze kwa iye, awalole ma street kids adze kwa iye. Ndi chifukwa chakuti mdzanja lache mudali mphoto yopereka kwa ma street kids, imene ndi ufumu wa Mulungu. Simukumvana nzangayi? Mphoto imene adagwiriza iyeyoyi ndi imene a UNESCO sanayamba agwirizapo, WFP sanagwirizepo. Simukumvayi? Tamverani, WHO sanagwirizepo. Ili padera USAID sanayamba aibweresapo. International for Street Kids Association sinayamba aibweresapo. Ndi mphaso ya mtengo wapatali kwambiri imene inagwirizidwa ndi Yesu yekha. Mose adakhalapo koma sanabwerese mphaso imene kwa amasiye, inali ndi Yesu yekha. Munyengo ya Abrahamu anali ndi kuthekera, koma Abrahamu sanayibwereseponso mphaso imene yiyi kwa ana oyendayenda m'misewu. Mphaso imeneyi ikuti, koma Yesu anati kwa iwo, tilekeni tiyana tidze kwa ine. Mwalola abwere. Tsopano mkadakhala mchikunja amanena kuti, wanena kuti khotani, ali mchakudya, karibu kuti pali nsima. Yesu sakungonena kuti alekeni adze kwa ine ndi cholinga choti apange chigulu chachikulu, chibungwe chachikulu cha ana amasiye kuti iyeyonso azidya pompo. Ayi, mmene akunena kuti mwalole adze kwa ine, alibe kampeni kumphasa, koma wasungira chimene dziko lapansi sikudayimirire munthu amene adasungako kwasungira wana. Ndiye akuchitulutsa chinthu chimenechi, anachinenera pomwepo. Inenso chimenechi nufuna nichinenera mu mpanda umewu wa Ziyozi Nkandawire. Tamverani ichichi pa verse number 14 akuti, chifukwa ufumu wa kumwamba uli wa otere. Ndipo iye anayika manja pa ito nachokapo. Simukumvatu anthu chichewa? Akangomaliza kuyika manja Yesu pa ititi ma street kids ndi uthenga uwu, akuyenera kumaliza dongosolo la nthawi imeneyi, ulendo kukwangula
kuti tikupita kukakocheza ku Gombe, mmene Yesu wayamba kusakasaka ma street kids pano pa Malawi. Akuchitanso chimozimozi ndi atumiki ena alandira vumbulutso lomweli. Akuchita chimozimozi ndi atumiki ena ku Asia alandira vumbulutso lomweli. Akuchita chimozimozi ndi atumiki ena ku Ulaya alandira vumbulutso lomweli. Tamverani, Bible likuti ndipo mmene iye anayika manja pa ito anachoka. Mwanjira ina mwambo udathera pamenepa. Ndondomeko za zochitika za dziko lapansi zithera apapa, chifukwa ndi mbali yosiriza yokatenga ma street kids ndi wana kwayika pamodzi, awayike dzanja, adye mdalitso, awapempherere, akhale mchitetezo. Akamaliza kutero achoka. Tigumula dongosolo ili, tikwangula dongosolo ili, kukhala kuti kwatha. Sikupezekanso zochita zina kupatula kubwera kwace. Muziumvesera mfuwu uwu wayamba kuyenda kuma street kids, owayitanira kukulapa kwa atembenuza ku chigawenga wawo. Ndi njala yayikulu Yesu adaona kuti woterenu amene mwasonkhana kuno kumpanda, woterenu amene mwasonkhana m'mizinda, amene mukumvera nawo uthenga uwu, ana achibalaliko ma street kids, mukuperewedwa zovala mwalandira, manyumba ena ayinu akupatsani mwachita kuthawako, phala ena adakuphikirani nkuza kupatsani. Kuti tu wanthu amachita mabungwe yawo molekanalekana. Ndini mulongo wanga ku Blantyre, mchemwali uyu amaphika zakudya, simapembeza naye pachichiri. Amapita mndende ukagawa zakudya, amapita mzipatala mbanda kucha pagalimoto yace atanyamula zakudya, kupita kukhomo kwawo akutero kuli zakudya zambiri zota agawe. Tsopano ichichi chakupezani ndithu, anayika dzanja pa iwo. Ndambiri akuchita zimenezi. Koma ndimati nene pano kuti gawo ili lili ndi chosowa chachikulu, ndicho kuti tsopano pakuti adalandira zonsezi kuchoka ku makampani ndi kumabungwe, koma pakusoweka chinthu china, ndiko kulandira kwa ufumu wa Mulungu. Ndi akunena kuti muwaleke adze kwa ine, chifukwa ufumu wa Mulungu uli watotere. Tsopano mawu okhawo ngoti uli kwa totere, amene muli ma street kids, m'maso mwa ife mumaoneka totere. Inu ndi atotere, chifukwa mulibe ulemu wanu weniweni, malingaso ndi khalidwe limene mumakhala nalo. Ndi atotere. Ufumuwu utapita kumandoda udasoweka upiteso kwa otere. Atotere amafunika alandireso uthenga wabwino wa chipulumutso. Chifukwa chake mukhale pamenepa, mulandire pemphero ndi mdalitso ochoka kwa Mulungu, umene udzere muchizuzulo cha makhalidwe anu, amene ziwanda zokulandani kukusonkhanisani kuchoka m'mamidzi zina zidachotsa makolo wanu, zina zidachotsa pogona panu, ndiye mudasonkhana muno mtawuni kudzapempha mwanjira yakuti mwavutika. Koma ena muli ziwanda nkudza kusonkhanisani pamodzi kukupangani kukhala bad company, kapena kukuyikani mchipani cha 9 konkidi. Ndiye kuti muli kusowekera mulandire ufumu wa Mulungu, kuti muudziwe kuti ufumu inuyo ndi atotere, ndipo ufumu wa Mulungu uli wanu.
ukhala wanu bwanji musadalandire ma bluetooth ma memory card zofunda ndi zakudya. Ena achita mwayi tagwaladi pali sapato ijema choda plastiki koma idapasidwa dzina kuti ni jogwaladi nkhani zosausa. Ena msadalandire tagwaladi nkhani imeneyi muyimvesese. Pano tabweresa choposa gwaladi, pano tabweresa choposa bluetooth, pano tabweresa choposa malaya, choposa chakudya. Ndicho kukudziwisani kuti muli ndi mphoto yokhala mdzanja la Yesu imene wabweresa, ndiyo ufumu wa Mulungu umene mphotoyo wagwirisa Yesu. Sipezeka ku WHO, ku bungwe lililonse, ngakhale ku parliament atakambirana za inu. Kulibe amene ali ndi mphoto iyi. Imakhala ndi Yesu yekha, ndiye ufumu wa Mulungu imene inuyo nda amene mukutichedwetsa kuti Yesu achoke kapena kuti abwere adzakwangule dongosolo la nthawi ya pansi pano. Mwambowu mukangoyikidwa manja mwa njira yakuti mwatembenuka mtima, uthengawu osiriza wakupezani mmakwalalamu monse m'midzi ya maboma onse 26 ali mdziko lino, kandi 28 ali mdziko lino, kandi 24 ali mdziko lino. Uthengawu ukafikira mu 24 district zonse na ukupezani zatha. Bible kuti anachokapo mukutichedwetsa. Tsono kubwera uthenga kudzafikira kwa inu anthu olusa ngati inu, amene mumakwanisa kukhazula, amene polisi imakuopani, ndi chinthu chakuti chikupaseni bero la kutha kwa nthawi ya pansi pano, kuti tsopano wasala pang'ono kukwangula dongosolo la nthawi inoyo, posachedwa tidzipita kwathu. Tikulandireni ni manja awiri mugawo limeneli pamene tikusonkhanira ku nkhomaliro yakuti tilandire chakudya. Nditengeka ya mitima yanu ikhale pamodzi. Mitima iyi ndikuyisonkhanisira kuchoka ku makhalidwe osalongosoka amene amakhala mwa inu ma street kids, kuti munzuzumu simukungopempha kokha, munzuzumuno simukungogona kokha mphepete mwa masitolo ayi, koma mumafikira muyezo ochita nkhanza nzika za okhala munzuzu. Mumakwanisa kulanda, mumakwanisa kuthyola. Tamverani, zigawenganso zidapeza Nazare yawo yomatenga zigawenga zokakwanilisira njala ya uchigawenga chawo kumapoloti, amadzatenga kwa inuyo mukalowere pa windo kuti akabe akakuponyeni kumpanda, akachitenga tikuyeserera kuli agalu kapena kulibe. Inuyo mumakhala choyeserera, sipokhapa kuti inuyo ndi choyeserera ayi, koma kunja kuno kuli mchitidwe wa anthu asing'anga opsa kwambiri, umene asing'anga amafuna zizimba kuchokera ku miyoyo ya anthu. Ndiye maize tukale kuti akachitiridwe zizimba ndi inuyonso musoweka pemphero la chitetezo ndi kuyang'aniridwa ndi anthu kuti mwina mkoso wa uthengawu ukumbuse oyang'anira dziko, ma MP, boma ndi anthu ena, kuti akutha ana ku misewu ndi nzika zokhwima, kumawapha nkumapangira zizimba. Ena azizimba zawo achizibambo zachisembwere amatenga ena ainuyo nkumakagona nawo mnyumba zawo kuyendesera bwino mabizinesi awo. Akagona ndinu mawa agula ina nkuja agulanso ina. Ndinuyo Nazare yakunja. Takumbukirani kanthawi kena anzanu akhungu la Chalubino
anali pa moto kusowa kumalawi kuno chifukwa cha anthu okhwima amanamizidwa kuti m'mafupa mwa alubino mumapezeka nyese zokolera makobiri. M'mafupa mwa alubino kumanamiza anthu kuti mumapezeka mkola ndalama. Maalubino anatha kumwalira. Chimozimozi chipongwe chimenecho chinalowa m'dziko la Mozambique, Tanzania ndi kumpoto kwa DRC kudabuka sombiri ina yache yonena kuti na amene ali ndi dazi ndi ndalama. Adazi adakong'onthedwa ulere. Kumalawi kuno zinangoyambika chakumusi uko kwa Thiolo. Kamaenda pang'ono ngati mdusa uko musasererekere kumusi koma mudzikwera mtunda kuti mkaoloke luwo. Koma mumuolokere kumtunda kwa Mulanje. Hanatulukira kumeneko omadzanamiza wanthu kuti dazi limatulutsa makobiri. Anayi atatu azankolo wanga adapita ku Malawi mchitidwe umenewo. Ndikunena nkhani imeneyi kukuchenjezani kuti sopano wevu imene yabwera pa dziko la Malawi ndiyosinthanisa inuyo kwa asing'anga ngati zizimba. Musoweka chithandizo. Ndikuchenjezeni kuti sikoyenera kugonekera khutu galimoto iliyonse imene ingabwere kwa inu kuti kwerani nkakupasani chakudya. Musamapuse kuti bwerani nkakupasani malaya, bwera ndakutola ukakhala ku nyumba kuti nkakusamale. Ndibodza ambiri ayiwo akufuna kukhwimira ena utsogoleri kumene ukubwera mtsogolowu. Kuli tuzisankho ana inu, zisankho za ukhansala, kuli zisankho za MP, kuliso zisankho za upurezidente. Wanthu amanamizidwa kuti akhoza kukhala ni mipando imeneyo atachotsa moyo wa munthu. Ndiye sing'angayo akwanamiza kuti koma ma street kids ndiye mwitano wa mavoti. Koma ma street kids ndiye mwitano wa mavoti. Kotero kuti muli pa target. Ngati Mulungu atati asakale mbali yanu mudzisowa ngati mmene mukusoweramo. Mukuganiza kuti nzanuja adapita kuti. Mmene timacheza ndi awiri atatu mumapereka ripoti lakuti anzanga adasowa sapezeka. Munkaenda angati akuti tinkaenda atatu. Koma basi tinangoona kuti nzathu palibe. Ndagona kuti akuti England. Adawenderera nkupuya kamodzi kupita nako. Kwasiya awiri awali apo sizidziwika kuti ndi ndani. No unidentified, no clue, no evidence, no report ku polisi. Nkhani imeneyi ichititsa mantha kuti mpaka natidzutsema kutu kwa inu ma street kids kuti kuli bwinotu ndiye mdzikhala ngalande momwemo. Akakupasani chakudya akupasirani kumphanga komweko, chifukwa ena akukutengerani mtopola, akukutengerani kuti akakhwimire mipando. Ine nimati ndinene pano kuti Yesu ataona mavuto a inu ma street kids, makamaka nonse mwasonkhana muno achichepere, iye adatsegula chitseko nanena kuti muwalole ana adze kwa ine. Mukakhala pa Yesu, kaya wokhwima akukhwimirani, ndikuziwiseni kuti kuli moyo wina kadzachoka pano ma street kids umene mukaupeze ngati muzatembenuka mtima. Kaya akupasani mpunga wa poison nkufera komweko, koma mukadzachoka kungalande mukuyenera kupita mu ufumu wa Mulungu. Kodi kapena akugwirani nkukakutsekerani kutiko kaya akudyani, koma mukadzauka mdzakafika ku ufumu wa Mulungu. Kuti tsiku la kubwera kwa Yesu zidzachitise manyazi m'maeriyamu, mudzabuka mizimu ya anthu ulendo kukasonkhana pa mpando wa kuweruza. Ine pempho langa ndi njala yanga ndiyakuti inu mukamadzachoka moyo unowo
umene mudzafe mudzapite kwa Mulungu kuti mukakhale olandira nawo mphatso iyi imene Yesu anayibweretsa pa verse number 13 ndi 14 mpaka 15 ya Mateyu chapter chake cha namba 19. Umenewu ukukhalireni uthenga opereka mwayi kwa inuyo ma street kids nonse a chigawo chakumpoto amene mukalandire nawo uthengawu ndi kupita kukafalisa uthengawu kwa nzanu amene sangapezeke pafupi mwazifukwa izi kapena zinazi, kuti Yesu wabwera ndi uthenga kupyolera mwa alaliki kuzakuonesani mphatso imene ali nayo. Nthawi ino si nthawi yakuti tingopereka chakudya chokha kwa inuyo ayi, koma mukusoweka mawu a Mulungu, chifukwa chakuti anthu anangokupasani malaya, nkukupasani chakudya ndi madzi tsiku limene lija. Satana anapezerapo mwayi matakataka m'mitima yanu, kufikira kuti ambiri a inu mwasonkhana pano ndinu mabadi kampani okhala ndi ziwanda. Mukayimvera audio inayo mumva mmenemo tafotokozamo bwino nkhani kuti mkhalepo, kuti mukhale mabadi kampani muchokera kuti nanga zinakhala bwanji. Ine ndisadakugawireni chakudya ichi chili panochi chimene Ambuye watipatsa kuti tiseyame pamodzi mu mbale ya mitima yanu, mukhale kutembenuka mtima, kuvomereza Ambuye Yesu kukhala Mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanu. Ndipo nthawi imeneyi ndiyakuti ma street kids musagulire mtima Ambuye koma mugwade, musachitire mwano Ambuye koma mugwade. Mmene mugwade mukweza manja anu kumwamba, mukweza manja anu kumwamba. Mukakweza manja anu kumwamba, mukweze manja anu kumwamba, ndiye mitima yanu ikhale kwa Mulungu. Inu amene muli m'mawheelchair muli pomwepo, mungokweza manja anu kumwamba, koma operekeza gwadani pansi, kuti ndi pemphero ilili Yesu akufuna kuyenda pakati pathu kuti akachitire chifundo na akawapase mphatso imene akuwayitanira kuti musaletse adze kwa ine. Tamverani, mudzina la inu mfumu ya mafumu, Mulungu wa mafuko onse opanda sankho, munayang'anira mitundu ya ofira, munayang'anira mitundu ya oyera, mumayang'anira mitundu ya chikuda, mulibe sankho. Mumayang'anira osauka, mumayang'anira olemera, onsewo mukamaombesa dzuwa losowali mchigawo chino chakumpoto, mboma kapena kuti mtawuni ya Mzuzu, mumachita chimozimozi. Mukamatulusa mphepo yozizira yochokera kukaning'ina imafikira aliyense, mulibe sankho. Mumachita ndi uyo, mumachita ndi yawa. Mmene mukuchita ndi mfulu za Mzuzu, mumachitanso ndi mfulu za maboma ena. Mmene mukupereka chakudya ku mfulu zimenezi, muperekenso chakudya kwa akapolo awawa, anthu opemphapempha osowa kopita, mumachita nawo chimozimozi. Chifukwa cha ichi dzanja lanu la chifundo likhululukira mphulupulu za awawa. Mukakhululukira mphulupulu amene wawa, Mulungu wakumwambamwamba kukhala kuti pamenepa mukukwanirisa kayitanidwe mwayitana nokha kuti mwalole adze, nawa adza kudzadza malo anu amene takhala. Tamverani, mwakhuze powapasa mphatso ya ufumu wa Mulungu, mwadziwise, musadachoke
mukugawa kaye ufumu wa Mulungu kuma street kids ngati chizindikiro chosiriza kuti muchokapo. Tsiku lina mawu awa sadzapezeka. Mukunena choncho ku buku la Amosi. Mukuti adzayenda wefuwefu kufunafuna mawu anu sadzawapeza. Pamene mukulemba buku la Luka, Mateyu chapter 19 verse number 15 mukunena kuti ndipo iye atayika manja pa iwo, atayika manja pa ito, munachokapo. Tsopano timadziwa kuti inuyo ndinu mawu. Mmene akunena kuti mdachoka ndiye kuti adachoka ndi mawu. Buku la Amosi likutitsimikizira za kuchoka kwa mawu. Ndiye kuti panopa tili pafupi kuti mawu achoke mdziko lapansi. Mawu atsekedwa. Chizindikiro chake kuti mwasala pang'ono kutseka mawu ndi uthenga uwu opita kuma street kids. Pamene mukuyamba kuchita ndi ana mumakhala kuti pamalopo mwasala pang'ono kuchoka. Zikomo Ambuye kuti posachedwa musadachoke. Ine m'bale wanu Twaibu ndikhale chizindikiro chotengera uthenga kwa amenewa. Mmene tagwada pansi musadachoke. Mwadalitse powapasa ufumu wanu munjira yokhululukira, pakuti ufumu wanu simaupereka kwa osauka. Ufumu wanu simunaupereke kwa ulemera. Ufumu wanu simunaupereke kwa mfulu. Ufumu wanu simunaupereke kwa kapolo. Ufumu wanu simunaupereke kwa nzika za mtundu wa chizungu. Ufumu wanu simunaupereke kwa azungu kapena kwa kuda ngakhale kwa mwenye. Ufumu wanu munaupereka wapakatikati kwa iwo otembenuka mtima ndi kufuna ufumu wanu. Mwaichi khala naoni. Pamene atembenuka mtima agawireni ufumu wanu ndiko ayitanira kumapangano osatha. Muchite zimenezi Yehova kuzungulira mzinda uno wa Mzuzu, chigawo chino chakumpoto, kwa iwo amene apeza mwayi wakukumana ndi mawu amenewa mwachitire chifundo. Nthawi yomweyi ndi ya mdalitso wa chakudya. Pamene mukalandirisenso chakudya azakazi ndi akapolo anu, ife tikupempherera mdalitso wakudalitsa chakudya ichi kuchokera kwa amene akuchilandira ndi amene anakachisonkhanitsa mpaka amene achiphika. Ogawa ndi ochilandira, mdalitso wanu ufikire ponsepo. Mukalandire ulemu ndi kulandira matamando mu ola loyambirira ili mu dzina la Yesu Khristu. Amen.